25 de agosto, Día del Idioma Guaraní, Guarani ñe'ẽ ára. Ñe'ẽ Guarani, ohai David Galeano Olivera. Ñe'ẽ Guarani, ñe'ẽ jukyete ha ijojaha'ỹva, nereñoiva'ekue yma ymaite, yvy ñande sy pytu ypykuégui, nde pype oĩ, nde pype ono'õ, oñeñongatu arandu añete, tekopy tee, arapy jegua. Nde niko ha'e ñe'ẽ Guarani, mba'e guasuete, mba'e repyete hepy kuaa'ỹva, oremboaguaráva ha omoingovéva ore rekove. Nde niko ha'e ñe'ẽ Guarani, ñe'ẽ jukyete ha jojaha'ỹva. Ñe'ẽ Guarani, ava apegua nde jára tee nde recharamo, mbya ha paĩ, ava ha ache, guara joñandéva, ha'e ypykue nde réra oraháva ha hakãte'ỹva ne mba'ekuaáre, jepe moimbovy, sa'íma oĩ ko yvy apére, ojepytaso oipotágui nde, yvága ru'ãre rejajái akói. Paraguái retãme rejehaitypo ha opaite jurúpe nde pu roryete, mitã kakuaa ha hi'arevéva nde recharamóva kuehe ág̃a ha ko'ẽrõ ára, oikuaa porãgui nde pype oĩha hapo teete, ichugui ojapóva tekovekatu Paraguaygua. Ñe'ẽ Guarani ava apegua nde jára tee nde recharamo. Ñe'ẽ Guarani, ñe'ẽ arandu ha ijojaha'ỹva, heta rehasa, iro ha he'ẽva, ha jepémo upéicha tekove rosãgui ne renyhẽte, ha rehechauka yvypo maymápe nde pijy'atã ha nde pyapyha, nde reko ipukúta, nde reñepyrũgui yvy ñande sy pytuhẽ ypýgui, ha ha'e opávo pytuhẽ pahápe nde raha jeýne nde reru haguéicha remimbi hag̃ua ko arapykuápe. Ndéngo Guarani, ñande ru pytu, ñande ru katu, ñande ru jegua, ñande ru mba'e, upévare péicha nde reko katu ha nde pu'aka opaite mba'ére. Ha ñe'ẽ Guarani, ñe'ẽ jukyete, ñe'ẽ arandu ha ijojaha'ỹva.